Kanclerz. Pani, niech będzie poświęconą głowa, co nam przynosi koronę popielów. Witaj i panuj, tak mądrze i szczodrze, ażebyś z Bogiem do najświętszych celów lud prowadziła. Przewiąż się na biodrze szatą czystości, czoło wznieś do nieba. Daj łaskę winnym, daj łaknącym chleba, a wszystkim niechaj rządzi sprawiedliwość. Balladyna. Cóż mam czynić? Kanclerz. Praw naszych gorliwość o dobro ludu stanowi od dawna, że król, nim siądzie do pierwszego stołu, nim da spoczynek strudzonemu czołu, które uciska w dzień korona sławna, wprzódy na ławie sądowniczej siada i rozwiązuje kryminalne sprawy. Balladyna. Niech się tak stanie, jak wasze ustawy każą. Jeden z panów. Co to jest? Wódz blednie i pada? Co to się znaczy? Słabo ci? Kostryn. Umieram. Balladyna. Panie mój drogi. Kostryn. Precz, jędzo trująca, zrzućcie ją z tronu. Ja pierwszy otwieram grobowiec ciemny dla ludzi tysiąca, co będą żyli pod nią. Balladyna. On w malignie. Wynieść go, wynieść, ciało jego stygnie. Niech lekarz jaki uzdrowi go. Za to połowę kraju zapłacę. Lekarz. Już skonał. Kanclerz. Pani, okropną, zasmucona stratą, znosi ją cierpliwie. Bóg ciebie przekonał na samym wstępie u złotego tronu, że przy tych szczeblach stoi widmo zgonu i czeka na nas. Balladyna. Już przeszłość zamknięta w grobach. Ja sama panią tajemnicy. Każcie wojennym brańcom rozkuć pęta, zastawić stoły na rynkach stolicy i dawać co dnia dla żebraków strawę. Kanclerz. Wdzięczność i sława tobie. Balladyna. Ja o sławę nie dbam, a wyższa teraz nad sąd ludu będę, czym dawno byłabym zrodzona pod inną gwiazdą. Życie pełne trudu na dwie połowy przecięła korona. Przeszłość odpadła, jak od płytkiej stali, którą po stronie jednej ośliniła żmija. Połowa jabłka leci zgniła i czarna jadem. Wyście mnie nie znali, taką jak byłam, niech więc lud nie śledzi przeszłości mojej. Wiecie, com wyznała, a resztę wyznam księdzu na spowiedzi. Ha, jeszcze jedno. Poszukajcie ciała grafa Kirkora między gęste trupy i na ten wzgórek, gdzie już tylko słupy brzus obrąbanych mieczami się bielą, zanieście Mary z jedwabną pościelą. Na tej pościeli przynieście śpiące zwłoki Kirkora. Niech ludu tysiące płacze przy marach tego, co z orężem poległym mym wrogiem, a był moim mężem. Zaprawdę mówię, ja po grafie wdowa, lecz niech nie roi bajek tłum gawiedzi. Co miała wyznać, wyznała królowa, a resztę powie księdzu na spowiedzi. Teraz, kanclerzu, przywołaj przede mną zbrodniów. Na pierwszym siędzę trybunale. Jeśli fałsz wydam, niechaj będzie ze mną gniazdo robaków. Niech się ogniem spalę. Ani mię ujmie dobroć, ani trwoga, ani odwiodą ludzie, ani czarty. Przysięgam dla siebie samej w oczach Boga być sprawiedliwą.